Kazu ró Haksolok sai ona preokupasaun nasionál. Tanba ne'e, Deputadu David Dias Ximenes Mandati husu atu halo investigasaun kle'an bainhira Alkatiri nia promesa ne'e falsu. Tanba antes ne'e, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, promete ona katak sei lori ró Haksolok mai Timor-Leste iha fulan Novembru ka Dezembru tinan hirak liubá, maibé to'o agora seidauk iha rezultadu. Deputadu Mandati kestiona, tanba problema ne'e kontinua sai preokupasaun iha públiku, nune'e deputadu bankada Fretilin ne'e husu atu halo investigasaun kle'an ba problema ne'e kuandu promesa la sai realidade. Kedas iha nia deklarasaun iha be deklarasaun polítika ne'ebé ha'u sempre halo, ha'u dehan katak buat ró Haksolok ne'e sai tiha ona preokupasaun nasionál. Di'ak liu investiga de'it. Sala ne'e iha ne'ebé. Sala ne'e iha ne'ebé para to'o ohin loron seidauk mai. Investiga lai. Às vezes, ida mak halo, ida seluk kontinua de'it, ita haree, ida be kontinua ne'e mak sala, ida be komesa ne'e la sala tiha fali. Ne'ebé ha'u, ne'e ha'u sempre dehan katak, ita hanoin ho hanoin ida be labele ho prekonseitu a priori. Maibé hanoin ho faktus ne'ebé ita iha, ida-ne'e mak ita bele halo avaliasaun sira-ne'e. Ha'u-nia hanoin, ida-ne'e mak ha'u bele ko'alia. Porque se lae ita fó sala ba ema ne'ebé la sala, i fó loos ba ema ne'ebé la loos. Mas sala ho loos ne'e só justisa mak bele halo. Ohin ha'u dehan tiha ona. Justisa tenke forte. Balun la koopera, la lakon tiha, derrepente fila fali mai, di'ak hela de'it. Balun lakon to'o agora ita seidauk, ha'u la iha intensaun de kondena ema. Ha'u la iha, por favór, ha'u la iha intensaun. Mas ita-nia justisa ne'e ita koopera lai ba, para ita depois prova katak ita inosente. Ne'e mak di'ak. Notifikasaun ne'e porque ita kuandu be hakarak harii Estadu de Direitu Demokrátiku, lei mak tenke loos. Labele fali ita kontra lei. I depois kuandu ema ruma kontra fali lei, kontra fali be desizaun be tribunál nian, ne'e tenke arrola kedas, ne'e mós krime. Mas justisa la book an ida. Ne'ebé ema atu la fiar ona justisa ne'e. Iha tinan 2021, Parlamentu Nasionál aprova orsamentu millaun 14 hodi finaliza konstrusaun ró Haksolok ne'e, maibé to'o ohin loron ró ne'e seidauk mai Timor-Leste. Tuir informasaun, ró Haksolok inaugura ona iha tinan 2017 iha sidade Vineira, Portugal, no tuir kontratu ne'ebé iha, ró ne'e sei to'o iha Timor iha tinan 2017, maibé realidade ró refere seidauk mai. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.